Kandi ku okubaire otazaire, otooraire, otaine barikuza kuza omu mahe, institution yo noogira ngu neebaiha hi? Teine ahu erikubaiha. Mbwenu institution nayo ka egyende ebatendekye obusirikare. Kwonka hariho ebintu ebiri obvious. Mbwenu nk'okwiba, torikukimanya ngu n'omu buzaariranwa n'ekihagaro? Okusinda. Ninga omuntu kuruga aha akahamba omukazi, tokumanya ngu ekyo n'ekihagaro? Kwiba ente y'omuntu nari empiiha z'omuntu atazikuhaire kandi obwo nooshashurwa omushaara, tokumanya ngu n'ekihagaro? Hati okwo omu maka baba baine ebya baishebo kwonka babitsigaho, bamukwata aibire ente y'omutaahi. Nainga atandikira n'omuzaishe. Mbwenu shi ogwo niwe ashemereire kuza omu mahe? Omu kasheeshe akaiba embundu? Hati nk'oku omwana arikubaasa kwiba ente ya ishe, hati naaba ndi omu mahe, ekya UPDF eki orikwiba nikiiha? Nootunda emotoka nainga nootunda embundu? Hati shi mbwenu aho torikureeba ngu kirengire emigorora? Mbwenu ebyo tushemereire kubirwanisiza hamwe, naimwe amahe aga mwaba nimugakunda, eihanga nimurikunda, muteyo abu murikumanya ngu bagororokire. Ekyo n'obuvunaanizibwa bwa LCs. Niyo nshonga ahabw'enki baakiihire kuriya ahaiguru bakakitsya gye aha ground. Ngu babe nibo baabashwijuma. LC waana aine obushoboorozi. Munonga. Yaamwima sitampu. Nambwenu omwana yaija aha recruitment centre ataine kabaruha kariho sitampu ya LC one, nibagira ngu iwe yegama.